Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсамалли программӑпа кӑҫал Шупашкарти Калинин районӗнчи 16 ҫурта ҫӗнетмелле. Хальхи вӑхӑтра Октябрӗн 50 ҫулӗн урамӗнчи 12-мӗш ҫуртра та хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫак ҫурта 1975-мӗш ҫулта хута янӑ та унтанпа пӗрре те тӗпрен юсаман. 2016-2017 ҫулсенче ҫутӑ, канализаци тытӑмне улӑштарнӑ, вӗри тата сивӗ шыв системине ҫӗнетнӗ. Кивелсе тутӑхнӑ пӑрӑхсемпе нушалансах ҫитрӗмӗр. Слесаре е авари службине час-часах чӗнме тиветчӗ, аса илеҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Малтан пирӗн то унта шыв каять, то кунта шыв каять, унта ҫӳрен, кунта ҫӳрен, кунта закрывать тумалла, унта хупмалла. И даже ҫӗрле те пирӗн мӗнсем уже шыв юхма ҫан случайсем пулса. Вот ҫавӑнпа те халӗ пӗр наверняка шутлатпӑр, что питӗ лайӑх пулать. Улшӑнусене тем пек кӗтнӗ кунта. Тен, ҫавӑнпах тӗп юсав укҫине пуҫтарасси те 92% танлашать. Подрядчиксем ӗҫе палӑртнинчен маларах туса пӗтерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Район администрацинче ҫуртсене тӗпрен юсасси пурӑнакансенчен нумай килет теҫҫӗ. Фонд капремонта пӗрлешӗве тӳлесе тӑракансен йышӗ 80%-ран сахал мар пулмалла. Процент пухӑнни капремонта пирӗн халь питӗ хӑпарса кайрӗ. Если малтан 50 процентчӗ 14-мӗш, 15-мӗш ҫулӗнче, халӗ уже 78% ҫитермелле. 2016 ҫулта Калинин районӗнче нумай хваттерлӗ 87 ҫурт юсанӑ. Иртнӗ ҫул программӑна тепӗр 16-шне кӗртнӗ. Октябрь 50 ҫулӗн урамӗнчи 12-мӗш ҫуртра та нумай ырӑ улшӑну пулнӑ. Апла пулин те кунта пурӑнакансем ҫакӑнпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Тумаллисем пирӗн, конечно, плансем пур, обязательно даже. Халӗ пӗр тепӗр ҫула хатӗрлесшӗн, хатӗрлетпӗр уже пирӗн нумай та юлмарӗ уже документсем хатӗрлеме. Ҫурт тӑррине тӑвасшӑн и ҫак газ тытӑмне туса пӗтересшӗн. Администраципе, подрядчиксемпе малашне те килӗштерсе ӗҫлесе палӑртнине пурнӑҫа кӗртессе шанаҫҫӗ ҫуртра пурӑнакансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.